Cuac, cuac. La pata. ¿Cómo hacen los patos? Cuac, cuac. Tú. Cuac, cuac. ¿Cómo hacen los patos? Juguemos Ay, con qué los animales, la oveja blanca. Deberíamos poner el pijama al tío. Ve. ¿Te vas a poner el pijama? Deberíamos. ¿Tú? Deberíamos, no sé, ahora poner el pijama. Sí, ¿no? póneselo al tiro nomás. Está muy heladita la niña. Juguemos con la oveja blanca. Ve. Tú. Está serio. ¿Cómo hacen la oveja? Ve. Tú. El gallo rojo. Ya lleva, va en 17 ¿Tú ibas a poner a la Concepción en el colegio? No, es otro colegio. 9. ¿En el 14 qué? Ah. ¿En mi cuña? Yo le pregunté si era el Bellavista y dijo que no. 4.